Hello everyone, phone kaham jotono antego karakus jotono kani hamjakna chibaya pharo friends sinno gana kaisa kopol tongo o koipol no tini fungo songna hanina ang koipol khaka tei cherai no school o tipung no khai roho paikuman pore koipol khakna phaikhe koipol no khagui nakha tabo koipol no mui borok songano friends koipol no rabima pore tabo abono sikamung bai kakamung bai mui borok songna sikamung no kaham khai suini tanui nabaikha tabo koipol ni oro koipol bai songnai koipol no tabo bok sanai gas o moso rinai tei tengra ano tabok sainai kaham khe saiui nai tengra aa mungsa songnai koipol mui borok wngkha moso rinai tongmung no naikha tei kisa digi khai friends piyaj no kisa korika tei mosla hului nakha mosla no hului nai tabuk thogo kisanai kisana pore oro jeera rok kisa rinai tei kopor ni borok rok khai khunui purikha tei tengra ano khe somaj ri tomato rinai donya rinai kai ringkha asukno bye bye tata.